Praise the Lord, Hallelujah. Kristo ni takok tay bukok song kaitor kaham bini khairokma hamjakma norok bai tong thung. Tini chung kaisa kok no tui norok bai share kainani muchungo. Ang especially o kok tun norok no sanani ni already na sajak Baptisma Tamo. Chung poito khlainai bororok Baptisma Tamo abono semanani belai kana dorkar tai non Christian rok aba non poito khainai rok borok bahina ab Baptisma Tamo kahamke semanani dorkar. Jodi borok abono seman mani yaglo borok kisa wansok mong painai. Tei chung joto Christian rok bo chung mo haina Baptisma na halka babe nao. But ang tinorok nang sanani muchunggo pila o session channel ni sekang chini poito ni langma Baptisma ni bising tui se babak no chengo. Baptisma krei ingke chini poito bo krei. Baptisma krei ingke chung a poito klaiman lama bo krei no. So babak ni yapang Baptisma no. A Baptisma kroksa borok ni bagai belai kan nangko go ok kethang tongnai o borok manusia rok ni bagai. Abon ni bagai tabuk ang o session no chengnai abon bagi norok no ang koinai puila ni simi paithak jora o video no nai tongnani bagai. Tam ni bagai ngangke oro kaisa kok belai nangkuk maka sajak nai tonggo. Baptisma yachakma bai borok mutangjaki da mang. Baptisma yachakina da borok mutangjak. Abon ti kok sanai ak kacharo. Abon bagi norok choyawai nawi nai tongdi. Praise the Lord. Hallelujah. Baptisma tamuni asak nangkuk borok manusia ni bagai. Baptisma tamuni bagai asak nangkuk borok manusia ni bagai. Abon kisah ceng semana nango. Ceng Babel ni kok oro tini kisah kaham ke Shina ni bagai cesta klainai. Ang Bible verse description no bebak no read nai norok o description no nai Bible verse norok ni notebook o sinadi te abno tui norok wan sukti norok ni mondoliwa abno tui kok sadi norok ni motha rogo tui abno tui kaham ke frengdi tam ni bagai ingkang ke chini motha rogo tini abo haino baptisma no tui bul buji marok tongo ketabuk kaisa prosno sengka baptisma tamni asuk nangkuk borok manusia ni bagai. Sengnugo Mark chapter 16 ni 16 Jesus saka thangdi sungsar ganangai kotoma ka hampir di pha sajla tai phola kathani mungai baptisma radi tamo pha sajla tai phola kathani mungai baptisma radi katham sa kathar ni mungai baptisma radi. Sengnugo Mathai 28 ni 19 ni simi 20 Thangdi sungsar nangai ani kotoma ka hampir di tai borok no ani sagiri sinam di borok no phasa jalate phola kathani mungai baptisma redi chungnugo johon tini paso Nicodim no jisu tam saka tuibai horbai achai phia ngangake nang kaitoni hano nuglak jisu o kaitam Bible verse ni bisingtei chungno kaham ke muito khalai rekha baptisma amo busuk nangkuk borok manusia rok ni bagai tam ni bagai borok manusia rok ni bagai nangkuk norok no ang tini sanani muchungo neng baptisma yachak mani bisingtei puila tamo langmani bijabo chini mung sijako chungnugo Jisaia chapter 49 verse 16 Apa kaitor chini mungno bini ya phao ke segi tonka. Chung jepro baptisma yacha go apro chini mung apa kaito ni ya phao ke sejago. Mane ke langma ni bijabo chini mung disawi rejago. For example, matric exam, madhyamik exam renani bagai chung puila register ma khlayo. A register klaimani ulo chung admit card mano o admit card by chung madhyami porikha achuko sem obahaino chung puila kaito ni hawo baptisma ni bisingtei chini mung aro sijago tei chung abuno register klaimani kelayo chung bini borok nei kaisa porman remani kelayo tei kaisa tam ni baga asuk nangkuk ngke Bible sumasao John chapter 1 ni 12 Jisuni mungai baptisma yachakma ni jari chung kaito ni busa anggi mano sabni busa anggi man chung kaito ni busa anggi mano ani Kristo ni takuk bukurok bufani man thaina saba manai busa rok se manai
Bufani manthani saw manai besarok si manai. Ngejodi seng kaito ni besase engya ko ngangke ceng bahake metangjagi manai. Ceng bahake metangjagi kaito ni hawo tangi manai. Ani Kristen taku bukrok abuni bagino ceng cukna hawo metangjak nani cukna hawo jaga mana ni bagai puila baptisma yachakna ni nanggo. Abo cengno Bible moito klairo. John chapter 1 ni baro. Jisuni bising ceng kaito ni besa enggo. Ani Kristen taku bukrok seng joto baptisma yachak borok joto no kaito ni besa engka. Cukna hani kroksa member engka. O membership no ceng baptisma ni bising ceng form fill up kayo. Praise the Lord. Hallelujah. Tabuk jeng joto no kaito ni yapawo chini mungtongo te alang mani bejabo nini ani mungtongo. Kaito no hambai rudi. Jisu Kristo no hambai rudi. Pola kata no hambai rudi. Amen. Takisa jeng nuk lainai Bible Chonghoro baptisma remani. Jeng samung ni duini 42 poriken nugo. Je pro Pentecost salpaimani yaglo Peter bacawe kotuma hampir ka apirui bini kokno bekhaw nangjagai 3000 jorok 3000 borok baptisma ya cakha nei chunok sawo samung duini actually so Philip baptisma remani chengnugo gurumano jepru bo korai gari tei thangai tongpru bo Jisaia deri ni boino pori ui tongo apru bo akok no kaham ke bujui manya ngai tongmani jorawo kaito ni phola Philip not langai thangka tei a tuisao mono baptisma rekha abun yaglo Philip kamawi thangka Bible verse Samung 8 ni 38 ge chungnugo Anania Polno baptisma remani ani Kristen taku bukro chungoro bunugo jepru Paul bini mokol nugi anggai kaisa jagao tongoi pru apru Anania no rohorka kaito ni phola bono baptisma renani bagai so ani Kristen taku bukra angnorno obon sananayo obonot mutu naragdi amo belai khane important je Anania Polno baptisma rekha obrok chintini Bible khenugo singnugo John 1 ni 26 ni simi 28 aro porike bunugo Jisuni Chonghorok Sagrirok borok bohaino baptisma relaikha nei baptisma renani chengkha nei chengnugo Jisu ketang tongpruno o bini sagiriro baptisma renani chengkha borokno bini sagiri snamani chengkha sungnugo samung ekni paso porikenugo tamunuk arong gangake Jisu Kristo saka tai salnai saltamni ulo norok phola kathar baise baptisma rejakna inisau ani Kristo ni taku bukrok tamsaka John le tui baise baptisma ro but norok le tai salnai saltamni ulo phola kathar bai horj lai baise koboli baptisma rejakna inisau praise the Lord hallelujah abuni bagani Kristen taku bukrok tamni bagai borok manusia rok ni bagai asik o baptisma nangkuk ngangake o baptisma ni bising tei jeng phola kathar rejago phola kathani hamari mano tei langmani bijabo chini mung sijago tei kaito ni besa anggai mano getek kaisa belai ke nangkuk ma o sungsaro achainai ro jotono dangai ma dangai fa je sumsok khalai phemani a sumsok ni sil chini thani tongo borok manusia jotono a sumsok baina achayo tamohon koborok baike yafang ni sumsok English baike original sin chung jepro baptisma yachago je chini dangai fa dangai ma khalai phemani a sumsok chini thani tongmani a baptisma ni bisingte abo nakar jagai thango sursa jagai thango tai kaisa angka a baptisma yachak pro chung je baptisma yachak gesini sekang je sumsok khalai tongmani tomung chamung hamya ke kaitor ta khlai dimana khlai tongmani abo bohaino a baptisma ni bisingtei nakari rejago sursawi rejago tai ketal ke achai chung ketal langma rejago praise the Lord hallelujah chung baptisma je pro yachagi payo apro chini bekhabo selaijak thango tai chung ketal borok menak mani pohoro tubui rupai jago ani Kristen taku bukro abun imbagin amo bela ikena nangkuk ma tabok tai kaisa point norok bai abono salainai baptisma yachak keno da mutangjak tini norok no abono sanani muchengo baptisma yachak jakena da mutangjak engka angla sana baptisma yachak mani abo chini
chukna hau mung sikha kai toni busa angka asukno but baptisma aman yaglo muthangjagai jeng bahai ke manai ngangke jeng register khlaima bai kaham ke porui porikha riya ngangke jeng pasang ya porikha phi rima bai porikha ni jora nang achugya ngangke nang pasang kelak madhyami porikha runani bagai nang register khlaimani ulo admit card manmani yaglo nang porikha thangai rili ngangke nang pasang kelak Sem obahay no ani Kriston taku buku ro chini samung tongo mutangjak na ni bagay obo Subrai Jisuni Kristus srai kau sengsara tongpru sengno salangka obo bagay ni Kriston taku buku ro seng mutangjak na ni bagay a samung ro kaina nango a samung gagake abo rok no jeng poito bay je Jisu prengmano rakogai tongnani Jisu dagi mano jeng chini langmo khlai tongnani amo belai kena important jadi seng baptisma ya cakman ya glo nok ketharo thangleya surimung pandawo thangleya elambak ni koktai porlia kaito ni kok nawai tongleya ngangke jeng baptisma ya cak phano a soitani hawo se tongmani khlaiko jeng a soitani hawo tongkangke kunutiniwo muthangjagai manja so aban begani Kriston taku bukro amo belai ken important je jeng baptisma ya cak ngangke baptisma ya cak haike tongnani nangnai abon begani Bible sunata saka nono kaito ringka abon bagi neng ringjak borok hakia tongdi kaito chungo tomung kaham tongnani bagi siringo kethar ke tongnani bagi siringo tomung sitra eba sumsoko kelagi tongnani bagi ringya ani Kriston taku bukro aboni bagi nemuitu naragdi methangjak nani bagi ngangke jeng porikha ni bagi sakno tiar klai porikha re mahai jeng mahai no sakno tiar klai ma tongnai bini dagi mana rakhogoi Bible poriwi suriwi Jisu je prengmani abo haike chini langmo tongai chengma tongnai haike seng muthangjagai manai baptisma yachakna bagai tamo nangkuk ani Kriston taku bukrok thaisan sanai poito baptisma yachakna ni bagai belai nangkuk mangke poito tongkangke neng baptisma yachakai mano ketabuk baptisma yachakna bagai tamo nangkuk ketabuk borok kebang masao tima nango tisa nango ban nango ani Kriston taku bukrok ang norokno sanani muncungo omonoti asa confused nangdi tini baksa saka chini motani baptisma abo cayako chini motana baptisma abo cayako neng ang sanai sababa abono caya hanai tini ang norokno sana muncungmani abo se Jisu Kristo tam saka Mark chapter 16 phas hazlate pholakatani munggai baptisma echakne borok bo muthangjaknai aro kun dini oro pukhiri bo baptisma redi ni saya tuisaot langi baptisma redi ni bo saya eba banot langi baptisma redi ni saya timaot langi baptisma redi ni saya apa sajlate phola kathani mugoi baptisma yachak borok muthangjaknai ani Kriston taku bukrok aboni tin norok nang tamono sananai ngangke nang tui bisungo pono sitogai baptisma rajaka a baptisma rajak pro apa sajlate phola kathar a kathamsa katharni mung kore ngangke neng baptisma yachak mana bo invalid eba neng kepalo simpan tei luklai jagi baptisma rajaka a baptisma repuro apa sajlatai phola kathani mung sajai ka a baptisma bo invalid eba neng tuisaw pono tibisunga habai baptisma rajaka apa sajlatai phola kathani mungoi rejai ka a baptisma invalid eba neng bano pon tangi baptisma rajaka apa sajlatai phola kathani mung sajai ngangke a baptisma bo invalid abon bagi Kriston taku bukrak atui tai hor amo kaisa chino mari se symbolic pia jotone sai nangkuk mani ngangangke a kok thai kaito ni kogo phang tongo ni ching jotono sai mano kaito ni kok da hai kubu kunip sai mano a chini langmani asung sogno sunani bagai muito narandi tui amo just symbolic se but joton sai nangkuk mani ke bini kok kaito ni kok amo belai kenango baptisma yasa pro tuibo nango but amo hai je tuyon tukuna nangsokne amo haya muito narade kebangma borok opno ti confusing but ang tin norok no tebo asuk udrumudruk klaina ni muceng ya already norok confusing da but ang norok no sana muceng mani ngake tuyo baptisma rejak ma bo soino neng kepalo loklai rejak ma bo abu bo soino haipano joto ni se nangkuk ma ngangke tui nango but tui ni slai tebo nangkuk mani ngangke apa sajlate phola katar kathamsa kathani mung sajaknani amo se tebo nangkuk ma kathamsa katar krei ngangke apa baptisma abo invalid ni thango tabu kroksa borok bo non Kristen thuti ngi tongkha
bono timau botlang malia bano botlang malia pukiri botlang malia bini thani kuno opportunity gari ba thuti ngi tonga babur saka anu baptisma rdi ni apuru nang tam khainai ba jotoni se important inga apuru conditional baptisma tamo bini mungai afa sajalate phola kathani mungai ang nono baptisma ro a kok thai baise bebak cholio tui tima tuisa nei oro kuno kok bangna nangya ani kriston takku bukro nang tuisao thange baptisma rima ka bo kaham timo thang rika bo kaham bano thang rima ka bo kaham hepono a kok thai si tongo nango afa sajalate phola kathar amus jotoni sai nangkukma ani kriston takku bukro aboni bagai abonang norok no sanani muchungo abonang norok nang kok tuntunani muchungo baptisma abo belai kan nang ko chung poito khlani borok ni bagai abongkha langmani bijabo chung mung sijak mani tei kaitoni busa mani tei chini yapangni baithangni sumsokbo nakar jago a baptisma ni bisingte aboni bagai ani kriston takku bukro o video no norok khoroksano share khlaidi jeno borok bohaino o video no nugui borok baptisma ya chakano mathang jaka nei lama korea oi borok ni a samung rok no borok kaham ke khlai mathang jakna lamo tongnani abo nang share khaina nangnai ani kriston takku bukro a baptisma ni bisingte sing mathang jakna lama maka lama se mano baptisma ni bisingte chungchukna hothana lama manka baptisma ni bisingte chini suri manok kaitoni thani rohana ni chung lama manka baptisma ni bisingte chung sumsok ni yogna ni lama manka lama se manko pia a lama o chung himna nangnai a himanga chung poito bai bini dagi matei tongnai baptisma le abo sungna lama simi se phunogiriwo praise the lord hallelujah kaito norok jotono hamari khlaitong kuno bkhao udrumudru rok tongkhangke norok comment section no thangai aro comment khlaidi ang nai te je norok no utori mansak ang norok no utor nai kaito norok jotono hamari khlaitung hambai